Dapat ditikari nauli arina dengka dia kamar sugot taduan rodo hami lau pasatu kasabi-sabi nami tangyang nami tuhamuna saluhuna rajanya mengburu nami molotukpe holan hata mulyante na putar pasata mi di pertikyanon debatama atong na manggohi pasu-pasuna Madudu. mulyante ma dihamuna soksongoni ma dihamuna rajanya dong asahutan nami manang STM sempurna molotukpe rajanya dong asahuta nagabi hami tijang di son raja nami posrohan nami dinak sauduram mahita nak sisara tangyang mahita gabi ma jalahudul ma rajai Iya, jadi sok-sok malak kita boru bere bere. Tabuang ma tugas ta sesuai dohon di konsep. kursi dua asa buat tamu maju saat tabi lain nami kursi dua tordina luju-luju nang akka pasalongan tak copok ma tu spirito di itu nasida upas atami ma tu udah nami mata tu tu pada nisuh mak isi do hala bang do pada nisuh isa mohon itu tua sapudi ya oke nah dia siapa paran dia buta habiahan pina masa pina sama tu banganda tu sok kakak ngai dia undak sino do wah siapa paran dia buta si Raja Modar atau Robertson iya semua maksud tua ngai dia kakai unang do ya San korak mak, ate. Odo, wah, aduh, iya. Asa firma poki bahul-bahul matutupat calongan firma todim luju-luju ma nang akka pangomu atau juluan nyari rama koras sama tolu hali horas